descuentos, todas las ofertas, todo lo que usted quiere saber de México lindo. Si usted tiene la página, tiene Facebook, solamente debe like a la página oficial de México lindo y usted se va a enterar de todo esto que tenemos para ustedes, señores. Mañana Moisés Durango, Grupo Esmeralda, la gente de Boca Caliente. se va.